finestre d'aria e cun gjonde ligrie ti insegni il furlan, fasint une magjie. Tu imparis in cjase e in ogni lûc, cun bai ridadis e simpri cul zûc. O cûs, o imbastìs gnovis lezions, dutis in musiche cjantant lis cjançons. Ven duncje cun me, dami la man, zuie, cjante, rît, cres par furlan. Mandi amîs! O soi in Austrie, o fâs un zirut e o volevi contâus alc di gnûf, o pensi. Lu saveviso che par furlan, e tu, lu savevitu che par furlan no si scrivin lis doplis, no. Lis unichis letaris che a puedin dopleâ par furlan a son la letare S, come tal câs di cussin, copasse, passin, passons e tantis altris peraulis. E une altre letare che e pues dopleâ e je la letare N, dome in cualchi câs. Tal câs di innomenât, innulât, inneâsi e inniò. Cumò la cjançon che o scoltarês us insegnarà cheste biele regule. Sêso curiôs? Mandi! Lu dîs Sante Luzie, lu dîs la Befane, no si scrivin doplis in lenghe furlane, lu disin i princips, lu dîs la badesse, si pues scrivi dople dome la S. Come imbussade, copasse o passin. Pessut, scjassade, classe, cussin. Po al dîs mestri Toni, po e dîs mestre Nene, si pues cjatâ ancje ene plui ene. Se tu vûs cualchi esempli, tai dîs jo cumò.